GMP, Good Morning Philippines. Inatanga Domingo, mga gantayo iti balaygi, iti maysa nga retired police major. Datin, mga kabumbong nga may in-interview tayo, titi Bombo Radio Vegan, kanayon, dagiti accomplishment daydi, ti uray anyaman nga PNP station nga papapanana. Awan sa bali, ni retired na police major Joel Dasargo, nga dati nga nagip-hepe iti na duma-duma nga PNP station iti probinsya tayo nga Ilocos Sur kat iti Agdama. Iso iti nagbalin nga number 1 na nga Sangguniang Bayan member iti Ili iti Santa Maria. Ngam siya sino isuna amun tayo iti kabibiyag na mga kabombo. Siya ni Joel Peña Dasargo, 53 anyos, nasawaan, agdama nga Sangguniang Bayan iti Litay nga Santa Maria, ken agnaed iti Barangay Silag Santa Maria, Ilocos Sur. Dagiti naganak kanya ket isuda late Jose Anchieta Dasargo, ken kastamet ten iti mother mi ni Alejandria Acosta Peña iti Barangay Kusing. Ken kastamet ten nga may kalimanak kada kami nga innem nga kakabsat. Dagiti tallo nga kakabsat ko kita adda di Hawaii. Kastamet nga talo kami nga nabatbati dito sa Pilipinas. Sir Jay, mga kabombo iti pagayam tayo ni Police Major Joel Dasargo, retired ko na tayo bale anak isuna ni Jose Anchieta kini Alejandria Acosta Peña. Bale inunda nakakabsat mga kabombo isuna iti may kalima. Bale taluda nga lalaki ken taluda met nga babae. Ngem kasano karigat iti panagbiag da idi mga kabombo. Detoy iti kagaganasan nga paset na intay din yan. An ko nga panangilibak ken pinangibain nga itinagapwak ko nung nagtawda nga pamilya keta may isa kami lang nga marigrigat gapwenta dagiti naganak kanyak keta may isa dala nga mannalon nga makunang awaman lang tiuray no may isa kumamit nga tay kabubukudan da nga talunan hindi di makitaltalon kami lang data tina putak idi addan iti puot ko nang runay di pagbasa tan iti elementarya kasla hangko nga may ladawan no sa no niya nga talaga tikinarigat ti addan nga kasasaan ni gapwenta dagiti naganak ko mapanda makitalon no tiempo ti panagtalon di jay Barangay Lubong pumanaw da nga masapay ti bigat alas 4 sumangtod danton na galas 7 ti rabi ket syakmet nga nababati timan siyak lang ngamin iti adda nga kabalay da pailang iti ading ko ta dagiti kakabsat ko gapoy ti kinarigat ti panagbiag ko nakmanlanganan nasaya-saya kami adda ka nga napanjay napaniti kabagyang medyo Manila ano mapagbasa nila kabagis ko pinagbasa ni higit ko stamat mo dita datayo so di ko nagdataw lang ti mabatbati di since elementary grade 3 na nang ditatayon nga namuli kunak malangan kadagiti trabaho ta nasapat tayo tay kunakon makaring tay ti bigat mapantayon masapang nga giwayway dagiti taraken nga kalding kada baka kastan tumamatlangan na ni tirabi ket nasumangpod dagiti naganak ko din nakaluto na ko ni tinapoy di routine ko di elementary na ket dapay dagiti gundaway kadwak dagiti duwa nga barkada kini kakuykuyog ko nga kakabagya mo lang ditoy
Sa bali magpiman iti inda nasurot, simbrak daydi ti simuro daydi ruwar. Kita syakmet nagbalin tayo mat nga kaming iti integ. Kadat sanggasat ta daydi maysa sinubyan dagiti kakadwana kalpasan nga simurender. Pinatay day suna kastamat nga dati maysa kita adamatan iti nalimpyo nga kasasaad iti panagbiag kalpasan maglaang kinmalas kadagitoy nga kasasaad da iti ruwar. Okay. Tinan maliklikan mga kabumbo ni Sir Joel Dasargo iti deti kaririknana idi laglagipon na nuan niya iti napaspasamak idi kalkalabos. Kas kinunana makitaltalon la ang isuda. Nasinasinada gapu iti kinarigat iti panagbiag. Ngem iti dayta nga gundaway anya nga tamot iti pampananutan da idi. Di ko na tayo nga ag-surrender nga tan iti panagbiag na. Sumunod day idi basbasa tayo. Inamusan tayo ti amin nga rigat ngentay napaspasaran. Sakripisyo ako nada in panagan-anos lang kapwenta mapangkagbasa nga awan man lang iti balon mo ang kwarta hindi gapot na rin tawan iti kabalan ako nak dagiti naganak tayo hindi bumbumar ket gana nga nakapag-graduate tayo iti elementary ket nag-high school tayo dito'y isak nga dati nga tatan ket ISPSC. Dita tayo nga nasubukan tensor nakiti maysa nga gayem ko nga aglako iti icebuko. Tano lang iti kasta agkaron met iti kwarta nga agbaling allowance ko kasta met ken nga igatang ko kadagiti masapol ko nga gamit ko idi agbasa. Bali duwa nga tawen nga naglalako na kita icebuko during weekends. Then after 2 years, sumbragat ti para third year, nag-transfer ako DJ Agagrao National High School kapwenta marigata nagtawan nga ro iti pagplete nga panagbasa DJ Isak. Pinilik nga dituya ko nag-Agagrao ta at least medyo asasidag ken awan ti makapanpansin kanyak no pagpagnaak daytoy nga mapanagbasa. So bigat malam nga pagpag na data ingana nga nakapag-graduate ta dita DJ Agagrao National High School. Okay. So sir, kasan nung kadayo ti pagpag na idi? Ay di ba? Tapos nung anya ba ti karigat ti biag iti elementary di nga awan ti balon mo. Kasi mula ang sir ti high school nga awan talaga or kasano diskarte? Kasano ka merienda? Kasano gawin-awid ka? Kasi ba sir? Kasano sir? When bali tibiga tagbalon ako nga mapanagbasa no damay ra nga kwarta nga iti dagiti naganak ko. Okay mat pero nawan okay latan total awan mati paggastusa nga pagpletyak ko mawan no kwan pagpagnamutan ditan. Kastamat ten nga pinilik dita tanong ti kastaket awan ti maka panpansin kanyak nga magmag na total normal lang kasi bantay mo kuno igid ti kataltalunan di pagpagnaan tayo magpanagbasa din. Okay. So sir, kung nagbasa kay di Isak, naglako ka ko na nakasurusuro ka naglako. Damdamo siya ang kumabot ko mga mabati. Nya ba tinarin nga as syempre foreigner ka pa lang. And then itan nasumok mo tirigat ti panagbiag nga kunam mapadasan ti naglako iti icebuko nila isa ang nga nabai ang mabain idi kasano sir when gapwenta awan nga rod iti allowance ta nga mapanagbasa kita inawis nak di gayong ko classmate ko nga kunak nga may kanta padasan ta ti mapanaglako ti icebuko bisikletaan ta mapanginadbakan kunana di limbansangan. So di damo idi gaputa nagdadamo nak mabainak nga mapan
ang kupay lang mo dagi pamayak ano tikas takat makalako na. So di damdamo halos ingudwat ang kunalako. Ngam di ka na natunaw mo tan kapilitan nga binayadak lapta dayjay ta in out ko nga rod. Idi ti sumarsaro non ta amutay mo tan na adal tay mo tan dagi pamayan tayo. Adu mo tan dagi masorsor tayo. Di jay tay mo tan nga may paubos dagi lako tay di nga isbuko. Okay. Napadasan mga kabombo deti pagayam tayo nga napan nagbasa nga awan iti kwartana. Ngam numapay kasta nakagraduar detoy iti Ag-Agraw National High School ngam nagbasa detoy iti Isak. So naglako iti icebook ngam gapuanan nga iti rigat iti panagbiag ket nabilitan nga nagtransfer detoy iti sabaling nga pagadalan ket dijay nga naggraduate. Ngim imagine mga kabombo magmag na iti bayam tayo no duma aday iti balon na nagasat no da ngem halos kanayon nga awan iti balon na kasi karigat idi mga kabombo iti biag ipagayam tayo Joel Dasargo ngem kalpasan iti inna panagbasa anya talaga iti kayat na army uno agbalin nga pulis. Kalpasan nga naggraduar tayo ti high school, talagang plano ko din kinda di panunod ko nga army ti kahit kung sumberkan no kalpasan nga makagraduar tayo ti college. So gapuna nga nagkadet officer tayo ti high school ket kasyemot lang manan iti balak ta nga idi ag college ta ngam gapon ngamin Bongo Mark gapon tayo na ako nga iti kinarigat ti adda nga panagbiag idi nalpasa nga naggraduate iti high school in tulod na manan ni father ko DJ Manila ta DJ yan ti ikit mi ano ti kasta ket DJ na ko mga agbasa ta pagbasaan na ko man nagihikit mi iti vocational course di ay mangalan ako may iti welder di 6 months ngam gapwen ta agkurang pa lang di tawon ko ket pagistambayon dak iti another nga 6 months ta minor de edad ka pala mo kunada nakipatangak yung gigit ko nga anti ko na anak mga naawat agawid ak pelang ken nagpelat nga tulungan ni father ko nga agtalon ko na ket kasi na pulos kinalubusan na ket dedi apaman nga nakasangputak dito pag isumot nga dapel lang open di UNP na open pa lang di may isang kurso so di social work di DSSW isulangan ng open tayo di kahit ko criminology ko mga sigod iti pag-enroll ako nung gapot nag-closean kita di lang to open iso nga DSSW ti in-enroll ko di first year so na turpos ko nga data nga panagbasa iti first year iti DSSW ken kastamatan nga tayo kunat nga ambisyon ko tagbalin nga army nagkadet officer tayo ti ROTC so na nga lang ta medyo nalpay man hindi namnamak idin idi sombra ka kumay ti para second year gapwenta isumot tan di pinagsakit ni father mi idi nga ti amok ket haanen nga makarecovery suna ket kunana kanya agsardeng kapelang barok si kapelang ti mangi tuloy dagiti tabako ta nga mula kastamat dagiti to panagtalon hangko nga talaga nga kabalanan ti bagit kunana tanno tumader kami ni ading ko kata maulaw ana nga kaya nga talaga ti trabaho so nga data ti nagsakripisyo dita nga nakatawan ket kasi na po Dios after 1 year dayjay sabay nga madano ni enrollment naka-recover mo ti amami ket ditang imbaga nga ituloy mo mutlaan nga nako tin ka panagbasa
Diyay bumukag ti naudi nga balikas na day di father ni ken kastamat ken nga igawid mo tagbasa ta day tanto kayat mon nga aramidan ore mga sawa kanton basta makagraduar ka lagi di anak ko ta tiga puna awan apulos ang makita mo't ang mumot awan itisan ni ko nga may patawid ko king kamo dilaan day teng ka panagbasa. So, sir, di college kan, kasano, nagdorong ka, nagawit-awit ka, anya ti-discarte ti may isang jewel da sargo tapno makabasa since talon, latta, sir, adatin ang suporta kanya pwede or sarilim, latta, sir, o babuod di talon nyo nga kakapamilya. Well, actually din ta nakapanmod di kabagis mi nga kabagis ko nga may katlo ni manang ko nga Rosemary nakapanmod di diyan isumot iti makatulong-tulong basit idi aside ka di diyan gagapo kada father mi idi nga masapsapulan dito kanagtalon nga haan nga enak nga kumbaga kung ano nga makaigdas nga pare ti intay panagbasa no alalaom nga talaga gapwenta deje makadomingo ket natintasen deje 150 nga balon ko idi kasali di diyan di back and forth nga pamasahen so gapuna nga may kunak nga kinang ko nga panangibain nga talaga no time nga ag-break kami awan di may sama oras santo pelad di sumaruno nga subject mi gawid di boarding house ko gapwenta awan diya nga mapan maki kuyog kadagi kakadwa classmates ko ta siyempre awan nga pulos ti kwarta extra nga kwarta nga mapan pagmerienda so ngayon to numadanon man di sumaruno nga subject tayo sunto man ti papantayo nagsubdi DJ classroom nang rona DJ ko tayo iti cream. Agpayso makabumunga limbag-an basit iti biyag iti pagayam tayo nga masaan ta nga umanay ket gapo iti dayta saan na nga ibain nga no idi aday ti bakantena ket agawid iti boarding house da taawan nga rod iti pagmerienda iti maysa nga Joel da Sargo. Ngam, idigbasa ko natin no college. Ada na giti saan nga maliklikan. Ada ka di ba? Iti bisyo na. Mabalimot nga may kunag nga adda ti barkada ta nung dagiti lang kakadwatan idi nga cadet officer. PROTC. So dalang dagi iti makuna nga pakibarbarkadaan kay dita syempre da kami matiti patinayon nga kukuyog ng rona no iti Sabado idi nga dati training PROTC. Ken kastamat ten nga adda ti maysa nga lang nga talaga nga barkada nga taga-Kawayan idi. Tadua kami kinagpada kami muti kasasaad ti adda nga talaga panagbiag ket itatta may sa isuna tapta nga aktibo kin full-fledged colonel iti Philippine Army. Isuna ni Nolito Kemi iti Kawayan. Ket isuna nga talaga ti kadkadwak iti manipod di cadet officer kami per OPC. Tay ko na nga rod no day ti anos among ti makaanos ka magapagsakripisyo ka ang masasaan nga inka magunod na niya man dagiti planong para iti panagbiag. Ang balon mo, even college kit. Medyo ang lata, medyo narigat lata nga awan iti ang balon. May grade 1 mo. So, anya ti feeling na niya ti plano idi after na nga panag-grade 1 mo sa? Well, awan ti sa baling inakmarkirik na idi no di naragsak ta naitupos ko na rod despite kadigijay nga challenges nga intay sinagrap ken iti maysa nga talaga nga dadjay panunot ko idi naggraduara nga agpaison kasanuna nga rod ita nga makatulong dagiti naganak kanyak no ana nga makasakit iti trabaho. So gapuna nga daydi nga gundaway
napanta simbrek nga security guard DJ Rubina Farm dyan Tipolo. Kalpasan nga nag-red war tayo di kita pagpian na lang ta sabay ta nga napandijay kita nakapag-file tayo di DJ Police Entrance Examination iti Napolcom. Kita bayat iti data jay kas security guard hindi pa naday notice mi nga notice ko nga umayag exam. Iso umayag na exam kat kasi na po Diyos after how many months the morty result na kat ay pasata mo do nga nababaman lang DJ rating tat importante nakapasa. Kat iso na dayto yan iti ginamit ta nga idea dati volume nga quota iti region 1 nag-apply ta kada di tatamutan nga napasali. Okay, so sir, awang mati intact mo kung nakinapitan kasi kung nada gamin. Sa di panahon nyo siguro kat talagang linaing or linaing kada awan kapit-kapit ko na gamin among tatata sir kada iti bagbagada. Nung kasano hindi sir nung namami din nga makasir ka nakapaiso nakapasa ka ngem ada training open nag-apply ka anya di panunot mo idi sir kasang gasat makasir ka kuno kasano sir Bali idi gaputa volume iti ko ta 300 kami nga ron idi nag first batch di 100 and then 200 kami nga napan iti second batch kumpiyansa nak mo ti bagik nga makastrek gapuenta adamit iti eligibility tayo di ken hantamot nga maudi no may panggap kada gijay agility test lang kada anya pa man idi so nga ngem dita tay kunada na agpaiso nga nakastrek kami ng hangapel lang nga makasigurado gapuenta DJ pelang reception adan iti maysa nga natay kanyami iti ken 18 na naipan iti na dumadumang hospital iti reception gapuenta DJ sobrang bara na iti kin panang banad na kanyami iti exercise kada dami di jay gapuenta open pala ti body contact namin kanyami iso day jay kata idi mapalabas iti talungal daw nga kandak di training center mariknak kay rigat ko nga talagang ken adda di panunot ko nga apay day tilangan yan aya isa sa iti PNP iti mabalin ko nga pagsapulan no pagbiyagan kung nakidin ket mapanunot ko iti talaga nga tumakas iso na lang ta ti pagsayaatan na nga napatuloy day jay gapuenta awang nga pulos iti kwarta ta kinumpis karda amin iti kwarta amin iti adi gusto nga pagyaman amot ko nakta awan nga talaga iti kwarta dadya panunod ko nga talaga tumakas akidin tadya nga may turan ng di kasjay nga mapaspasama ti di jud kada kami. Okay, so when kikinawatan tayo sir pagkat na jay rigat ngam ay sir pinanumuti naganak mo dyan niya kaya detoy kasi so siyempre ada di talaga di time nga asumrag ti panag surrender kasi kriga nga ro de hamyam mo sir no kasano karigat ngam muslim imagine mi no kasano rigat idi training ta already idi bagbagada di riga ka una ka talagang sa bali ti training idi na karigrigat kunada ngam anya na di sir kasano ti bumrami ti every time inal siyempre inal daw de nga kasla parang sila maturutyor ka kunada no inal daw nga maturutyor ka not physically or mentally nga mabugbog ka di dyan nga anya na di sir simnot ti panunot mo at that time kaya detoy or kahit pa nga ta marang nga siya isip surrender kan mapanan no dala magplete magawid ka nga kunam When dahil nga talaga din di ko na ako talaga nga decided na nga tumakas din hindi ko na panunod ko awang gayam iti kwarta kasano nga makawid ako na then hindi bumaybayad kami babasit di jayan di kumot lang ng panunot nga syempre no timakas at nag-quit ako na syakla ang iti taga Ilocosur nga nag-quitan kumbaga di nga record ko man Pangasinan La Union ni Ilocos Norte dami nag-quit data ngam ti Ilocosur awan ti nag-quit idi day nga bats nga madalang itinatay nga taga Ilocosur so agyam yaman nga talaga ta
hanak nga napatuloy nga timakas idi ket kasi na po Dios isumat kan dayto iti na kanta ti gundaway nga nakastrakit ti serbisyo ket isumatan iti nangalalaan ta iti basit nga naitulong ko kanak malang dagiti naganak kanya kon ta hindi nakagraduartan na ating ko ket isumatan digi papanda remort ti petition da nga napandigi Hawaii da dagiti parents ni so nga idin haan nga agbayag sumatan di nag-decide kami kini Mrs. Kon nga agkasar kami Okay. si DJ. Data ti may sa kadagiti dakkel nga saludsod idi no makastret nga ta nagbalin nga pulis. Tamo tayo mo't data ti may sa kadagiti karidigatan makabumakalpasan iti graduation ket narigat iti makastret. Ngem iti inna pa nagtraining daytan iti may sa kadagiti nakadagrigat nga paset na ta napanunutan makabumbuti pagayam tayo iti tumakas ag surrender kuman desididon nga quit kapuanan ta narigat nga rod iti training idi ngem detoy napanunot na natamot iti rigat iti nga panagbiag so nga data iti nagbalin nga desisyon na intuloy na iti agbalin nga pulis ket kinaykaya na digiti nagririgat nga training nga linasatan na. Ngam iti deta nga gundaway sino nga tamot makabuhay ti inspirasyon ni Sir Joel Dasargo. Galingat ka sa When both nga talaga parents din ni Mrs. Kon ti pwede kurang na lang namin iti kasar nga talaga iti isudan iti inspirasyon ko iti din dagiti amin iti napanpanunutan iti inyan to nga rod iti may paay kong nasayat nga biag no once nga agkwita or hana nga makastrat iti serbisyo. Okay. Para gadi nga makamu sir. Kasan mo ba nagam-amo ni Sir Joel ginaon this me? When actually di babasa ka babasa kang pelaan dahil may isang kadwag ng cadet officer at dahil ti acquaintance partida normal kami na di no sabay nga mangrugi ti klase or nangrugin man after 2 weeks at ti may maramit nga dagiti acquaintance partida kata in-invite na nga mapaan ka digay ko nga nakita kay namam mo ni Mrs. Cuibo. Hindi dahil sir. Labat first sight, kinigdayam, aram, text, letter, mo kasama sir. Ada amin di jayan na ading kong kaririin na nga kunada. Sa bagay ko namon love of first sight nga talaga. Ta iding gaputa may sa tayong mga cadet officer nga kung kinadama di ka board mate ng padamol lang kadi isong tinagbalin nga rantay kumutang tama di kasta kumakasideg na kin maka pasyar di jay dormitory da gapuenta da jay dorm manager da idikat ni stricto hantay basta-basta nga makapan sobra ko ng pasyar di jay. Expectaram ka di nga iti pa nagpulis mo makadanon ka ti kapitan and now retired major or kasan mo sir nga parang nakadayo ka syempre naduma ko nada mahirap naman magpa-promote ano hanggang nga nagagat no hanggang nga nalaing nga agbasa narigat ka nga ma-promote kan depende pa sa eligibility since napol ko mo nang ipasam saan ka nga nakadanon step by step sir from patrolman to retired major sir. Okay. Bali rose from the rank tayo na na-promote nga nga nadanon tayo ti police captain nga iso day diyan ginag-retirean tayo then one rank higher gamin no once nga ag-retire tayo. Ket bali from PO1 to SPO4 then SPO4 to police lieutenant then police captain medyo tinagpatinggan tayo talaga. Okay. Mga madano mo, adati target mo din, sabi na police na.
patinggalan ako ti major, patinggalan ako ti colonel, lieutenant colonel kung nagdi sir, or wala, parang pulis ka lang, pulis ka latan, humuutan sir nga to ti ranggo mo. Idi danak pa lang ti kina PNCO, wanta pa lang dahiti senior in rank kunada. Kasla awan mo DJ anti panunot tang madanon ta dagito. Ngem bayat iti panagbayad tayo iti serbisyo. Tayo ko na dagaminan no once nga qualified ka lagi din na meet mo dagiti requirements after 3 years. I mean every 3 years ka kailangan ma-promote, qualified ka nga ma-promote. Kaya dahil mo titi may isa nga nang idoron kanya. So kapo nang nagpursigita nga nag-schooling para kadagito nga promotion to na tikas na maalat. Siguro may bagam nga nalpas mo sir dati mission mo akas sa may isa nga pulis. Siguro from the patrolman naging kati captain na kat adumot din DJ kunam ang nga pundar hambat siguro nga nagrigat ti pamilya mo. Nagbalimag nga Mr. ni Ma'am Jasmine kan may tumimot siguro na pagbasa mo at DJ anak mo after DJ ko sir, after retirement. Kasano nga simrat ti politika? Yes sir, kasano nga simrat ti politika ni retired Major Dasargo? Ngiti sir na plano kaya mo ba ti sumrat ti politika edi or kasano sir ika na kami man ti idea? When kinagpaiswanan na kalpasan nga naka pagserbisyo tayo iti PNP ti last audit ti nasurok nga 27 years. Kaya't ko kumamot din nga talaga iti aginan na. And enjoy ako kumamot ng tatiga po na tatadamot ng itibasit ngayon tay penpensyonan. Gapwen nga minta makita kin ado dagiti kasla challenge ngamin kada tayo nga kayat tayo nung mabalin man nga aramiden para nga makatulong lang itili tayo nga Santa Maria pagsayatan tili tayo nga Santa Maria so gapo na nga dahil iti may isang rason no apay nga limaban tayo nga hantay ba't nga namamain nga talaga nga mga abak tayo. Okay, well, sutin mo na hamo ekspektaran nga or ada ba di eksakto nga number mo kung mga siyempre nagkadugan din nakiktot from retired hepe and then number 1 ha sa damo di ba from number 1 nga sanggunyan bayan member anya daydi sir marinig ng idin or ada pati na naglabas the expectation mo from kunang maka number 9 to kunang number 1 mo ang nagkikita di resulta idi sir. Actually DJ nga parte awan nga talaga ti ninamnamak man nga makasti nga number 1 at tiga po nang importante kanya makastre ka man lang ta DJ kuntong aramiden kini pakita ka ti kaiyak no kasano tayong trabaho DJ lang ti kuate ang ko nga pulos nga mapanag ti top 5 awan nga pulos ti panunot ko di gapon ta agdadamo tay nga rod syempre kas may isang nagserbiti kapulisan antay nga ang kong libakan nga adalat ta dagitay kalugaran tayo nga kaiyang tayo nga intay napaspasaktan ko na kamalangan nga puwen iti legal met laki iti nga trabaho. Tay ko nakmet hanmet siguro nga daytay ti rason importante mawatan dagiti ad-ado kaysa kanya dang dagiti nga napasaktan ket no napasaktan daman ida parte lang iti trabaho hantay mo nga ta kinasaktan ida gapon lang iti personal nga interes mo panang haras ka dagito. So tatan sir kas may sang inya tinagdumaan na jay kasi leader ka leader ka idi akas may sang chief of police kasi nagrigat nga mag-maintain number 1 nga kadayo ket to maintain na peace and order iti may sang idi katas simot lang same ka di apply mo leadership edi sika pa lang iti chief of police and patanggat may sangunyan anya ti plano tatarito iti Santa Maria. Well, iso dito di
hintay lang tamot pa nakiko-coordinate nga na sayat kadagiti kapulisan tanod da pamati pa nakabalin na ay itultuloy da nga i-maintain iti peace and order han ko mga balin nga adu dagiti runso nga krimen kastamat kan nga mabaybayan manen nga subli dagiti dating identified nga PWDs tayo ken dagitoy krimen nga agraraira tatta dagitoy takaw-takaw ken dapat ke dagiti kapulisan tayo kumakita handa ko mga baybayan handa ko mga baybayan ken tinagdiferensyaan na idi pulis ta ken ita syempre idi na-inspekto ta kadagiti kapulisan ta ngam tatanawan ti kontrol ta kanyadan ken iti obra kailangan ng tatan ket iso di pinagaramidan iti linteg nga para iti tayo tanong ti kasta ket i-implementar kadagiti nagtat nga kapulisan tayo. No kumparam idi ti biyag ti maysa nga Joel da Sargo ken tatan. Kasano ka dayon sir ti nagunod mo kung natin man nagunod mo ka din nagiji parang inyam di ara pa up mo di ubing ka nagunod mo satisfy ka ba no anya ba ti ayam mo itat sir? Kinagpesuanan na gusto ko na satisfied tanga talaga magten iti adda nga sasaadan tan iti pamilya nagapuenta na pag-adult tamot kan iti anak ta numampay-ampay nga nakagraduar iti barok at tamot kan iti stable nga business na dagiti dua adamot kan iti pagtrabahuan da so may kunak nga satisfied na knutan nga lang adda pala ang dagiti kayat nga aramiden ko ma no dapan nakabalin na nga nang nangruna dagiti panakaipaayte ko ma panakatulong tayo nga sumayaat ko ma iti panagbiag dagiti kailyan tayo nang nangruna dagiti farmers daily tayo nga Santa Maria. Okay. Kaya kitilang nga Santa Maria alang dito nga gundaway nga agyaman kada kayo amin itimpayo nga ayat ken suporta ti tinumutibiyang kaya karik kada kayo nanyaman dagi dyan na kimbagba kada kayo iti madama iti kan penrally mi kinimay kami dita pagtayangan nyo namnamahan nyo kakabsating ko kayem nga datayo kita trabaho tayo nga si Pupudno si ayat kin si Pupudno para iti kalyan tayo tili nga Santa Maria kastamit para iti panagprogreso itili tayo nga Santa Maria dahil lang tinak may baga po. Tayo mga kabubuti nagbalin nga mensahe idi nangabak iti pagayam tayo kas number 1 nga Sanggunian by member ti Iliti Santa Maria. Ngam tata nga Father's Day perpekto bay suna or kasano bay suna nga ama. When may kunak nga pinumutibya nga naman nga naging perpekto nga kunada iti nga ama iti pamilya ng tayo kunakon importante adda iti pagtatadaran adda iti prinsipyo ken haan nga basta-basta nga datay mangkalikod iti obligasyon iti buok iti pamilya. Okay. So tata sir kumusta ti relasyon mo iti anak mo ti may amin awan samot ken ti basan amin dan ket okay ti biyag ka sir? When may kunakmat nga okay ti adda nga kasasaad da iti panagbiag so basit lang siguro matan tulong-tulong day ka hasta kita madanon da pay kuno makit da pay dagiti do mga plan-plano da para iti panagbiag da. Okay. So sir Paling nga mamuan nung bayat iti dati man nga tawag ti serbisyo. Siyempre ni ma'am may samot nga principal dati ni ma'am Jasmine na sargo ti capacity pusong. Anya dagi jay may pundaryon. Dagi properties nga da from zero kuno to ya. Idi sir kun na makitaltalog ga idi.
abang laang basta lasyo kuma da na nagditatan mo from zero mitatan ni Sir Joel anak ti dagaji kupanan nga mabalinta nga may panak la proud ta syempre ang tamot nga nagbaling nga illegal sir legal mo amin ti kuwata sa ti gapon dagito When pinagpaisuanan na no ikumpara mi bitin ita may kunakmaten nga ada nagbaliwan na dakil tinagbaliwan na nga mangkumat nga ibaga nga amin dagitoy ket naggapu amin kanyak no di babay matlaang iti tulong ti daduma dagiti naganak mi nang runa iti panakapundar diti balay nga pagyagyanan mi ken kastamot ten nga adawat ten iti nagatang tayo nga daga nga nasurok nga may sektarya nga so dedi pinagpaluder tayo tamati kasta ket agsimpalaan kastamot ten nga damot dagiti patawid dagiti naganak mi nga dagdagami nga kakapsat ken dagito yan luglugan tayo nga itagdama ani Bayat makabumutiya nagbalin na nga pulis ken kasamat na kalungdungaw nga road iti panagbiag na ket daytaman makabumbu iti napundar iti pagayam tayo ada ti lugan ada iti negosyo ada dagiti daduma nga daga sumako na tayo nga nakalungawan makabumbu ti pagayam tayo manipot iti zero idi tatan ket medyo adan iti basit nga nanay nga pagkasos nang dinggan tayo man makabumbu iti mensahe na para karagiti amin nga iti agdama ket awanan tabarbarang agbalagi dan tumot iti masangwanan kunak lang kadagiti anak nga pada kunak nga awanan man hang ko mga iso iti rason tana ti kasta ket isardan yon wenuhan nyo nga pagkaadalan ta tiga puna at damot la kanya tayo no maminsan ado iti way tama ti kasta kita makasurvive tayo ano makaadal tayo daduma ngamin kanya tayo once nga hanatay lanik kan ti allowance dagiti naganak tayo ket han tayo nga kay ti panagbasa or agrebelde tayo kas landa tayo nga kay kayatan ngem no dagiti mo daduma ket awan nga talaga mawatan nyo tayo kunakon napintasan na di elementary napintasan di duwa nga aldaw idi di makadomingo no dati balon ko nga itedda sagag sa salapi pala idi tay skin di Kararamida kidi ibonda nga mapan gumatang sadap to pakitaban di ice candy. Jadi ti talagang papel tay idi tawang nga ron ti kwarta tay nga gatang tayo. So nga hangay ko mga mawawanan tinamnawa nang runa tadamot ten ikagdama dagiti mabalintay pay nga umasigan ken kastamot ten nga anusan yo nadagiti open nga pasubmit da tinagnagan dagiti agbalin nga scholar tayo apo iti tayo iyang siya lang ta barbaring nanda kay man nga makumudar tatta siguro iti sumarsaro nga gundaway kaya nadumaten iti tultulong ti gobyerno nga mamapan kada tayo nga siguro dagitay nang runa dagitay member ti Porpis sa aginanos kailangan anusan nyo lang anak ko an nga mawawan data kada agbalay gi kay tumatlaan iti sumarsaro nga gundaway anos lang nga talaga. So dayta makabumbu iti pakistoryaan iti panagbiag ti pagayam tayo retired police Major Joel Dasargo. So manipod iti kinarigat iti panagbiag aging nga tinagbasa naglako adu dagiti kapadasan iti panagbiag ket itatan na retired nakamang iti Philippine National Police ken nagdaman na Sangguniang Bayan member iti Iliti Santa Maria. Alakat sapay kuma makabumuta iti daytoy nga paset iti GMP Good Morning Philippines ket nakapirot temanan iti adal inspirasyon iti panagbalaygi iti panagbiag. Para iti GMP Good Morning Philippines siya kay Bombo Mark kundi Bombo Joe kung this is Bombo Radio Philippines the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo Good Morning Philippines.